Bonjour à tous, ici Trieste. Nous nous trouvons dans le lycée classique Francesco Pétrarque. Nous sommes part du groupe théâtral de notre lycée, avec deux profs de grec et latin qui lisent avec nous. Nous allons lire des passes des livres 1, 4, 6, 8, 12 et 15, dans lesquels Ovide raconte au début l'origine du monde, donc l'histoire d'amour de l'Alpheus et Arethusa, du Boréas, le vent du Nord, l'histoire d'amour de Philomène et Baucis, le désir du Céos, et enfin le beau discours final de Pythagore. Notre lecture se fera en latin, parce que la langue et la littérature latine sont toujours actuelles, et il n'y a rien de plus beau que la langue d'origine. Ad medios fratresque sui Victa Rachele per Olyncas dedit Anguia bacchum, equibus ut memorandum, quidquid peccare misit. Ante mare et terras, et quo tegit omnia caelum, unus erat toto naturae vultus in urbe, quem dixere Chaos, rudis indigestaque moles, nec quicquam nisi pondus iners congestaque odem non bene iunctarum discordia semina rerum. Nullus adhuc mundo praebebat lumina Titan, nec nova crescendo reparabat cornua Phoebe, nec circumfuso pendebat in aere tellus, ponderibus librata suis, nec brachia longo margine terrarum porrexerat Amphitrite. Ut erat et tellus illic et pontus et aer, sic erat instabilis tellus, innabilis unda, lucis egens aer. Nulli sua forma manebat, obstabat talis aliud, quia corpore in uno frigida pugnabant calidis umentia siccis, mollia cum duris sine pondere habentia pondus. Hanc deus et melior litem natura diremit nam caelo terras et terris abscidit undas. Et liquidum spisso secrevit ab aere caelum. Qua postquam evolvit caecoque exemit acerbo, dissociata locis concordi pace ligavit. Ignea convexi vis et sine pondere caeli emicuit summaque locum sibi fecit in arce. Proximus est aer illi levitate locoque. Densior his tellus elementaque grandia traxit, et pressa est gravitate sua. Circumfluus humor ultima possedit solidumque coercuit orbe. Sic, ubi dispositam quisquis fuit ille deorum congeriem secuit sectamque in membra redegit, principio terram ne non aequalis ab omni parte foret magni speciem glomeravit in orbis, tum freta diffudit rapidisque tumescere ventis iussit ambitamque circumdare litora terrae addidit et fontes et stagna immensa lacusque fluminaque obliquis cinxit declivia ripis, quae diversa locis partim sorbentur ab ipsa, in mare perveniunt partim campoque recepta liberioris aeque pro ripis litora pulsant. Iussit et extendi campos, subsidere valles, fronde tegi silvas, lapidosos surgere montes. Utque due dextra caelum totidemque sinistra parte secant zonae, quinta est ardentior illis, sic onus inclinum numero distinxit eodem. Cura dei totidemque plagae tellure premuntur. quarum quae media est, non est habitabilis aestu. Nix tegit alta duas, totidem inter utramque locavit, temperiemque dedit mixta cum frigore flamma. Imminet his aer, qui quanto est pondere terrae, pondere atque leor tanto est onersioso igni. Illic et nebulas, illic consistere nubes, iussit humanas motura tonitrua mentes, et cum fulminibus facientes fulgura ventos. His quoque non passim mundi fabricator habendum aera permisit. Vix nunc obsistibur illis, cum sua quisque regant diverso flamina tractu. Quin lanient mundum. Tanta est discordia fratrum, Eurus ad Auroram Nabatemque regna recessit, Persidaque et radis iuga subdita matutis. Vesper et occiduo laquae litora sole tepescunt, proxima sunt Zephyro. Scythiam septemque Triones horrifer invasit Boreas, contraria. Obrutus inmani cumulo sub pondere Caenus aestuat arboreo congestaque robora duris, fert umeris, sed enim postquam super ora caputque crevit onus, neque habet, quas ducat spiritus, auras. Deficit interdum modo se super aera frustra, tollere conatur iactasque evolvere silvas. Interdumque movet, veluti quam cernimus ecce, ardua si terrae quatiatur motibus ide. Exitur, in dubi est. Alii sub inania corpus Tartara destrusum silvarum mole ferebant. Abnuit Ampicides medioque ex aggere fulvis vidit avem pennis liquidas exire sub auras, quae mihi tum primum, tunc est conspecta supremum. Hanc ubi lustrantem leni sua castra volatu Mopsus et ingenti circum clangore sonantem adspexit pariterque animis oculisque secutus: "O salvete," dixit, "Lapithae gloria gentis, maxime vir quondam sed nunc avis unica Caenu." Credita res auctore suo est, dolor addidit iram, oppressumque aggere tulimus tot ab hostibus unum, nec prius abstitimus ferro exercere dolorem, quam data pars leto partem fuga noxque removit. Vir fuit hic ortu Samius, sed fugerat una et Samon et dominos, odioque tyrannidis exsul sponte erat, isque licet caeli regione remotus mente deos adiit, et quae natura negabat, visibus humanis oculis ea pectoris hausit. Cumque animo et vigili perspexerat omnia cura, in medium discenda dabat coetusque silentum dictaque mirantum magni primordia mundi et rerum causas et quid natura docebat, quid deus, unde nives, quae fulminis esset origo, Iuppiter an venti discussa nube tonarent, quid quateret terras, qua sidera lege mearent, et quodcumque latet, primusque animalia mensis arguit imponi, primus quoque talibus ora docta quidem solvit, sed non et credita verbis. Parcite, mortales, dapibus temerare nefandis corpora. Sunt fruges, sunt deducentia ramos pondere poma suo tumidaeque in vitibus uvae. Sunt herbae dulces, sunt quae mitescere flamma mollirique queant, nec vobis lacteus humor eripitur nec mella thymire dolentia flor. Prodiga divitias alimentaque mitia tellus suggerit, atque epulas sine caede et sanguine praebet. Carne ferae sedant ieiunia, nec tamen omnes, qui pecus et pecudes armentaque gramine vivunt. At quibus ingenium est inmansuetumque ferumque, Armeniae tigres iracundique leones, cumque lupis ursi dapibus cum sanguine gaudent. Heu quantum scelus est in viscera viscera condi, congestoque avidum pinguescere corpore corpus, alteriusque animante animantis vivere laeto. Scilicet in tantis opibus, quas optima matrum terra parit, nil te nisi tristia mandere saevo vulnera dente iuvat ritusque referre Cyclopum, nec nisi perdideris alium placare voracis et male morati poteris ieiunia ventris. At vetus illa aetas, cui fecimus Aurea nomen, fetibus arboreis et quas humus educat herbis, fortunata fuit nec polluit ora cruorum. Tunc et aves tutae movere per aera pennas, et lepus impavidus mediis erravit in arvis, nec sua credulitas piscem suspenderat hamo. Cuncta sine insidiis nullamque timentia fraudem plenaque pacis errant. Postquam non utilis auctor victibus invidit, quisquis fuit ille, deorum, corporeasque dapes avidam demersit in alvum, fecit iter sceleri, primoque caede ferarum incaluisse potest maculatum sanguine ferrum, idque satis fuerat, nostrumque petentia letum corpora missa neci salva pietate fatemur. Sed quam danda neci, tam non epulanda fuerunt. Longius inde nefas abiit, et prima putatur hostia sus meruisse mori, quia semina pando eruerit rostro spemque interceperit anni. Vite caper morsa Bacchi mactatus ad aras, dicitur ultoris, nocuit sua culpa duobus. Quid meruistis oves, placidum pecus inque tuendos, natu homines pleno quae fertis in ubere nectar? Mollia quae nobis vestras velamina lanas praebetis vitaque magis quam morte iuvatis? Quid meruere boves, animal sine fraude dolisque, innocuum, simplex, natum toleraret labores? Immemor est demum, nec frugum munere dignus, qui potuit curvi dempto modo pondere aratri ruricolam mactare suum, qui trita labore illa, quibus totiens durum renovaverat arum, quod dederat messes, percussit colla securi. Nec satis est, quod tale nefas committitur. Ipsos inscripsere deos sceleri, numenque supernum caede laboriferi nocet, vitis insignis et auro sistitur ante aras, auditque ignara precantem, imponique suae videt inter cornua fronti, quas coluit. Fruges percussaque sanguine cultros inficit in liquida praevisos forsitan unda. Protinus ereptas viventi pectore fibras inspiciunt, mentesque deum scrutantur in illis. Inde fames homini vetitorum tanta ciborum audet his, vesci, genus mortale, quod oro ne facite et monitis animos advertite nostris. Cumque boum dabitis caesorum membra palato, mandere vos vestroscite et sentite colonos. Et quoniam deus ora movet, sequar ora moventem rite deum Delphosque meos ipsumque recludam aethera et augustae reserabo oracula mentis. Magna nec ingenis investigata priorum quaeque diu latuere canam. Iuvat ire per alta astra, iuvat terris et inerti sede relicta nube Vei, validique umeris insistere Atlantis. Pallantesque homines passim et rationis egentes despectare, procul trepidosque obitumque timentes, sic exhortari seriemque evolvere fati. O genu attonitum, gelidae formidine mortis, quid Styga, quid tenebras et nomina vana timetis, materiem vatum, falsi terricula mundi? Corpora, sive rogus flamma seu tabe vetustas abstulerit, mala posse pati non ulla putetis. Morte carent animae, semperque priore relicta sede novis domibus vivunt, habitantque receptae. Ipse ego, nam memini, Troiani tempore belli Panthoides Euphorbus eram, cui pectore quondam haesit in adverso gravis hasta minoris Atridae. Cognovi clipeum, laevae gestamina nostrae, nuper abante his templo Iunonis in Argis. Omnia mutantur, nihil interit. Errat et illinc huc venit, hinc illuc, et quoslibet occupat artus. Spiritus eque feris humana in corpore transit, inque feras noster, nec tempore deperit ullo. Utque novis facilis signatur cera figuris, nec manet ut fuerat, nec formam servat eandem, sed tamen ipsa eadem est. Animam sic, semper eandem esse, sed in varias doceo migrare figuras. Ergo, ne pietas sit victa cupidine ventris. Parcite, vaticinor, cognatas caede nefanda exturbare animas, nec sanguine sanguis salatur. Et quoniam magno fero aequore plenaque ventis vela dedi, nihil est toto quod perstet in orbe. Cuncta fluunt, omnisque vagans formatur imago. Ipsa quoque adsiduo labuntur tempora motu, non secus ac flumen. Neque enim consistere flumen nec levis hora potest, sed, ut unda impellitur unda urgeturque prior veniente urgetque priorem, tempora sic fugiunt pariter, pariterque sequuntur et nova sunt semper. Nam quod fui ante relictum est, fitque quod haud fuerat, momentaque cuncta novantur. Cernis et emensas in lucem tendere noctes, et iubar hoc nitidum nigrae succedere nocti. Nec color est idem caelo, cum lassa quiete cuncta iacent media, cumque albu Lucifer exit clarus equo rursuque alius, cum praevia lucis tradendum Phoebo Pallantias inficit orbem. Ipse dei clipeus, terra cum tollitur ima, mane rubet, terraque rubet cum conditur ima. Candidus in summo est, melior natura quod illic aetheris est, terraeque procul contagia fugit. Nec par haud eadem nocturnae forma Dianae esse potest umquam, semperque hodierna sequente. Si crescit, minor est, maior, si contrahit orbem. Quid? Non inspicies succedere quattuor annum adspicis aetatis peragentem imitamina nostrae? Nam tener et lactans puerique simillimus aevo vere novo est. Tunc herba recens et roboris expers turget, et insolidest, et spe delectat agrestes. Omnia tunc florent, florumque coloribus almus ludit ager, neque adhuc virtus in frondibus ulla est. Transit in aestatem post ver robustior annus, fitque valens iuvenis. Neque enim robustior aetas ulla nec uberior, maior, si contrahit orbem. Quid? Non inspicies succedere quattuor annum adspicis aetatis peragentem imitamina nostrae? Nam tener et lactans puerique simillimus aevo vere novo est. Tunc herba recens et roboris expers turget, et insolidest, et spe delectat agrestes. Omnia tunc florent, florumque coloribus almus ludit ager, neque adhuc virtus in frondibus ulla est. Transit in aestatem post ver robustior annus, fitque valens iuvenis. Neque enim robustior aetas ulla nec uberior, nec quae magis ardeat ulla est. Excipit autumnus. Posito furore iuventae maturus mitisque inter iuvenem senemque temperie medius, sparsus quoque tempora canis. Inde senilis hiems tremulo venit horrida passu, aut spoliata suos, aut, quos habet, alba capillos. Nostra quoque ipsorum semper requieque sine ulla corpora vertuntur, nec quod fuimusve simusve, cras erimus. Fuit illa dies, quam semina tantum, spesque hominum primae materna habitavimus alvo. Artifices natura manus admovit et angi corpora visceribus distentae condita matris. Noluit viaeque domo vacuas emisit in auras. Eritus in lucem iacuit sine viribus infans. Mox quadrupes rituque tulit sua membra ferarum, paulatinque tremens et nondum poplite firmo constitit additius aliquo conamine nervis. Inde valens veloxque fuit spatiumque iuventae. Transit et emeritis medii quoque temporis annis labitur occiduae per iter declive senectae. Subrit haec aevi demoniturque prioris rebura. Fletque Milon senior cum spectat inanis. Illos, qui fuerant, solidorum mole tororum Herculeis similes, fluidos pendere lacertos. Flet quoque ut in speculo rugas aspexit aniles Tyndaris et secum cursit bis rapta requirit. Tempus edax de rerum tuque invidiosa vetustas omnia destruitis vitiaque dentibus aevi. Paulatim lenta consumitis omnia morte. Haec quoque non perstant, quae nos elementa facamus. Quasque vices peragant animos adibete, docebo. Quattuor aeternus genitalia corpora mundis continet, ex illis duo sunt onerosa suoque pondere inferius tellus utque unda feruntur. Et totidem gravitate carent nulloque premente, alta petunt aere atque aere purior ingenis, quae quamquam spatio distant tamen omnia fiunt, ex ipsis et in ipsa cadunt, resultaque tellus in liquidas rarescit aquas tenuatus in auras, aeraque tumor abit, dempto quoque pondere rursus in superos aere tenuissimum emicat ignes. Inde retro redeunt idemque retexitur ordo. Ignis enim densum spissatus in aera transit, hic in aquas. Tellus glomerata cogitur unda, nec species sua cuique manet, rerumque novatrix ex aliis alias reddit natura figuras. Nec periit in toto quicquam mihi credite mundo, sed variat faciemque novat, nascitque vocatur, inque peresse aliud, quam quod fuit ante, morique desinere illuc idem. Cum sint hunc forsitan illa, haec translata illud summam tamen omnia constant. Nihil equidem durare diu sub imagine eadem. Crediderim. Sic ad ferrum venistis ab auro. Saecula sic totiens versa est fortuna locorum. Vidi ego quod fuerat quondam solidissima tellus. Esse fretum vidi factas ex aequore terras, et procul a pelago conchae aequore marinae, et vetus inventa est in montibus ancora summis, quodque fuit campus vallem decursus aquarium, fecit Helviae mons et dectus in aequor. Eque paludosa siccis humus haeret harenis, quaque sitim tulerant, stagnata paludis hument. Hic fontis natura novos emisit adillic, clausit. Et antiquis tam multa tremoribus orbis flumina prosiliunt aut exsiccata residunt, sic ubi terreno liquus est eputus aliud, exitit procul hic alioque renascitur ore. Sic modo combibatur, tecto modo gurgite lapsus reditur Argoclis ingens Erasinos in arvis, et misum capitisque sui ripaeque prioris penni tuisse ferunt alia nequire caecum, nec non Sicanias volvens amenatus harenas nunc fluit inter dum suppressis fontibus haeret. Ante bibebatur, nunc, quas contingere nolis, fundit a nigros aquas, postquam nisi fatibus omnis eripienda fides illic lavere bimembras vulnera, clavigeri quae fecerat Herculis arcus. Quid? Non Scythicis Hypanis de montibus ortus, qui fuerat dulcis, fluctibus ambitae fuerant Antissa Pharosque et Phoenissa Tyros, quarum nunc insula nulla est. Leucada continuam veteres habuere coloni, nunc rueta circumeunt. Zancle coniuncta fuisse dicitur Italiae, donec confinia pontus abstulit et mediam iam tellarum reppulit unda. Si quaeras Helicen et Burin, Achaidam urbes, invenies sub aquis et adhuc ostendere natum. Inclinata solent cum moenibus oppida Mersis est prope Pythaeam tumultus Troezene, sine ullis arduus arboribus quondam planissima campi area nunc tumultus, nam res horrenda relatu. Vis fera ventorum caecis inclusa cavernis exspirar aliqua cupiens luctaque frustra liberiore frui caelo cum carcere rima nulla foret toto nec pervia flatibus esset. Extentam tumefacit humum, quae spiritus oris tendere vesicam solet aut erepta bicorni terga capro. Tumor ille loci permeansit et alti collis habet speciem longoque indurit aevo. Plurim, cum subeant audita et cognita nobis, pauca semper referam. Quid? Notet Olympa figuras, datque capitque novas. Medio tua corniger Ammon, unde die gelida est ortuque obituque calescit. Ad bonitis Atmantis aquis accendere lignum narratur minimus, cum luna recessit in orbes, flumen habeant Cicones, quod potum saexa reddat, viscera quod tactis inducat marmora rebus. Cratis et huic sub aris nostris conterminus oris electro similes faciunt auroque capillos. Quodque magis mirum est, sunt qui non corpora tantum, verum animos etiam valeant mutare liquores. Cui non audita est obscenae Salmacis undae Aethiopesque lacus? Quos si quis faucibus ausit, aut furit aut patitur, mirum gravitate soporem. Clitor io quicumque sitim de fonte levavit, vina fugit, gaudetque meris abstemius undis. Seu vis est in aqua calido contraria vino, sive quod indigenae memorant. Amytaone natus proetidas attonitas, postquam per carmen et herbas eripuit furiis, purgamina mentis in illas misit aquas, odiumque meri permansit in undis. Huic fluit effectu dispar Lyncestius amnis, quem quicumque parum moderato gutture traxit, haut aliter titubat, quam si mera vina bibisset. Est locus Arcadiae, Pheneon dixere priores, ambiguis suspectus aquis, quas nocte timeto. Nocte nocent potae, sine noxa luce bibuntur. Sic alias aliasque lacus et flumina vires concipiunt. Tempusque fuit, quo navit in undis, nunc sedet Ortygiae. Timuit concursibus Argo undarum sparsas Symplegedas Elisarum, quae nunc immotae perstant ventisque resistunt. Ne quae sulfureis ardet fornacibus Aetnae, ignea semper erit, neque enim fuit ignea semper. Nam si vest animal tellus et vivit habetque, spiramenta locis flammae exhalantia multis, spirandi mutare vias, quotiensque movetur, has finire potest, illas aperire cavernas. Sive leves imis venti cohibentur in antris, saxaque cum saxis habentem semina flammae materiam iactant. Ea concipit ictibus ignem. Antra relinquetur sedatis frigida ventis, sive bituminae rapiunt incendia virus, luteave exiguis ardescunt sulpura fumis. Nempe ubi terra cibos alimentaque pinguia flammae non dabit, absumptis per longum viribus aevum, naturaeque suum nutrimen deerit edaci, non feret illa famem, desertaque deseret ignis. Esse viros fama est in Hyperborea Pallene, qui soleant levibus velari corpora plumis, cum Tritoniacam noviens subiere paludem. Haud equidem credo, sparsae quoque membra venenis exercere artes Scyphides memorantum easdem. Sicca fides rebustam est addenda probatis, nonne vides quaecumque mora fluidove calore corpora tabuerint, in parva animalia verti? In scrobe deiecto mactatos obrue tauros, cognita res usu, deputri viscere passim florilegiae nascuntur apes, quae moro parentum rura colunt operique favent inspemque laborant. Pressus humo bellator equus Crabronis origo est. Concava litore ho, si demas brachia cancro, cetera supponas terrae, de parte sepultas Scorpius ex. Magnae viguere Mycenae, nec non et Cecropis, nec non Amphionis arces, vile solum Sparta est, altae cecidere Mycenae. O Oedipo Dioniae quid sunt, nisi nomina Thebae? Quid Pandioniae restant, nisi nomen Athenae? Nunc quoque Dardaniam fama est consurgere Romam, Appenninigenae, quae proxima Thybridis undis mole sub ingenti rerum fundamina ponit. Haec igitur formam crescendo mutat et olim immensi caput orbis erit. Sic dicere vates faticinasque ferunt sortes, quantumque recordor. dixerat Aeneae, cum res Troiana labaret. Priamid esse lenos, flenti dubioque salutis. Nate, dea, si nota satis praesagia nostrae mentis habes, non tota cadet te sospite Troia. Flamma tibi ferrumque dabunt iter, ibis et una Pergama rapta feres, donec Troiaeque tibique externum patrio contingat amicius arvum. Urbe etiam cernoo Phrygios debere nepotes, quanta nec est nec erit nec visa prioribus annis. Hanc alii proceres per saecula longa potentem, sed nominam rerum de sanguine natus Iulii efficiet. Quocum tellus erit usa, fruentur aetheriae sedes, caelumque erit exitus illi. Haec Helenum cecinisse penatiger, o Aeneae, mente memor refero, cognataque moenia laetor crescere et utiliter Phrygibus vicisse Pelasgos. Ne tamen oblitis ad metam tendere longe expatiemur equis, caelum et, quodcumque sub ille est, immutat formas tellusque et quidquid in ille est. Nos quoque pars mundi, quoniam non corpora solum, vere etiam volucres animae sumus, inque ferinas possumus ire domos, quaecudumque in corpora condi, corpora, quae possunt animas habuisse parentum aut fratrum aut aliquo iunctorum foedere nobis, aut hominum certe tuta esse et honestas in amus, neve eti est eis, cum ulemus, viscera mensis. Quam male consuescit, quam separat ille cruori impius humano, vituli qui guttura ferro rumpit et immotas praebet mugitibus aures. Aut qui vagitus similes puerilibus haedum edentem iugulare potest aut alite vesci, cui dedit ipse cibos. Quantum est, quod desit in istis, ad plenum facinus, quo transitus inde paratur. Bos aret aut mortem senioribus imputet annis. Horriferum contra Borean ovis arma ministret, ubi radent saturae manibus pressanda capellae. Rhetia cum pedicis laecosque artesque dolosas tollite, nec volucrem viscata fallite virga, nec formidatis cervos illudite pennis, nec celate cibis uncos fallacibus amos. Perdite, si qua nocent, vera haec quoque perdite tantum. Ora vacent epulis alimentaque mitia carpant. Talibus atque aliis instructum pectora dictis, in patriam remeasse ferum ultroque petitum accepisse numam populi Latialis habenas, coniuge qui felix nymphaducibusque Camenis sacrificos docuit ritus gentemque ferocis adsuetam bello pacis traduxit ad artes. Qui postquam senior regnumque aevumque perregit, extinctum Latiaeque nurus populusque patresque deflevere numam, nam coniunx urbe relicta vallis Aricinae densis latet abdita silvis, sacra Coorestae gemitu quaestuque Dianae impedit. Ah, quotiens nymphae nemorisque lacusque nec faceret, monueret consolantia verba, dixerunt quotiens flenti Theseius est. Quod potum saexa reddat, viscera quod tactis inducat marmora rebus. Cratis et huic sub aris nostris conterminus oris electro similes faciunt auroque capillos. Quodque magis mirum est, sunt qui non corpora tantum, verum animos etiam valeant mutare liquores. Cui non audita est obscenae Salmacis undae Aethiopesque lacus? Quos si quis faucibus ausit, aut furit aut patitur mirum gravitate soporem. Clitorio quicumque sitim de fonte levavit, vina fugit gaudetque meris abstemius undis. Seu vis est, in aqua calido contraria vino. Sive, od indigenae memorant, Amytaone natus proetidas attonitas postquam per carmen et herbas eripuit furiis, purgamina mentis in illas misit aquas, odiumque meri permansit in undis. Huic fluit effectu dispar Lyncestius amnis, quem quicumque parum moderato gutture traxit, aut aliter titubat, quam si mera vina bibisset. Est locus Arcadiae, Pheneon dixere priores, ambiguis suspectus aquis, quas nocte timetur. Nocte nocent potae, sine noxa luce bibuntur. Sic alias aliasque lacus et flumina vires concipiunt. Tempusque fuit, quo navit in undis, nunc sedet Ortygiae. Timuit concursibus Argo undarum sparsas Symplegedas Elisarum, quae nunc immotae perstant ventisque resistunt. Nec quae sulfureis ardet fornacibus Aetnae ignea semper erit, neque enim fuit ignea semper. Nam sive est animal tellus et vivit habetque spiramenta locis flammae exhalantia multis, spirandi mutare vias, quotiensque movetur, has finire potest, illas aperire cavernas. Sive leves nimis venti cohibentur in antris, saxaque cum saxis habentem semina flammae materiam iactant, ea concipit ictibus ignem. Antra relinquetur sedatis frigida ventis, sive bituminae rapiunt incendia virus, luteave exiguis ardescunt sulpura fumis. Nempe ubi terra cibos alimentaque pinguia flammae non dabit, absumptis per longum viribus aevum, naturaeque suum nutrimen deerit edaci, non feret illa famem, desertaque deseret ignis. Esse viros fama est in Hyperborea Pallene, qui soleant levibus velari corpora plumis, cum Tritoniacam noviens subiere paludem. Haud equidem credo, sparsae quoque membra venenis exercere artes scyphides memorantum easdem. Sicca fides rebustam est addenda probatis, nonne vides quaecumque mora fluidove calore corpora tabuerint, in parva animalia verti? In scrobe deiecto mactatos obrue tauros, cognita res usu, de putri viscere passim florilegiae nascuntur apes, quae moro parentum rura colunt operique favent in spemque laborant. Pressus humo bellator equus Crabronis origo est. Concava litore ho, si demas bracchia cancro, cetera supponas terrae, de parte sepulta Scorpius exhibit caudaque minabitur unca. Quaeque sonent cannis frondes intexere filis, agrestes pinae res observata Cononis ferali mutant cum papilione figuram. Semina limus habet, virides generanti aranas, et generat truncas pedibus, mox apta natando crura dat, utque eadem sit longis saltibus apta. Posterior partes superat mensura priores. Nec catulus partu, quem redditi ursa recenti, sed male viva caro est, lambendo mater in artus, fingit et in formam quantam capit ipse reducit. Nonne vides, quo scera tegit sexangula fetus melliferarum apium? Sine membris corpora nascit, et serosque pedes seraque adsumere pennas. Iunonis volucrem, quae cauda sidera portat, armigerumque Iovis, Citharaeidesque columbas, et genus omne avium mediis et partibus ovi. Ni sciret fieri, fieri qui posse putaret. Sunt qui, cum clauso putrefacta est spina sepulchro, mutari credant humanas angues medullas. Haec tamen ex aliis generis primordia ducunt. Una est, quae reparet seque ipsa reseminet ales. Assyrii Phoenica vocant, non fruge neque herbis, sed tu. O Brutus inmani cumulo sub pondere Caenus, aestuat arboreo congestaque robora duris, fertum eris, sed enim postquam superora caputque. Crevit onus, neque habet, quas ducat spiritus, auras. Deficit interdum modo se super aera frustra, tollere conatur iactasque evolvere silvas. Interdumque movet, veluti quam cernimus ecce, ardua si terrae quatiatur motibus ide. Exitur indubi est, alii sub inania corpus Tartara destrusum silvarum mole ferebant. Abnuit Amphicides medioque ex aggere fulvis vidit avem pennis liquidas exire sub auras, quae mihi tum primum tunc est conspecta supremum. Hanc ubi lustrantem leni sua castra volatu, Mopsus et ingenti circum clangore sonantem adspexit pariterque animis oculisque secutus. O salve, dixit, Lapithae gloria gentis, maxime vir quondam, sed nunc avis unica Caenu. Credita res auctore suo est, dolor addidit iram, oppressumque agere tulimus tot ab hostibus unum, nec prius abstitimus ferro exercere dolorem, quam data pars leto partem fuga noxque removit.